Pops. Gigil na gigil. Gigil na gigil sila gago. Hindi ka tatagos sa akin, kiina ka. Ayun! Hindi ka tatagos! Madami, Pops. May dalawa. Epic pull up. Yung ano, yung nag-post. Ako, kunyari barilan lang. Kunyari barilan Kunyari, lang. kunyari barilan. Kunyari barilan nga eh. Likod machine. Ay, so, ay, ang dilim. Dami. Down one. Down two. Ayan na, start ka, boy. Hoy! Boy! Ah! Dami. Oh! Kay dalawa, Pops. Pero pa, highway. Patay. Ay, nasi! Mas magre-reklamo. O, patay isa. Down 72, patay. Wala pa. Patay isa. Patay dalawa, Pops. Patay. Patay. Likod, likod. Patay isa. Patay. Oy, tanga. Dito ako sa likod mo, bobo. Pero pa pala dito naka-green. Hindi, bati ko itong mga naka-green kasi di naman kami tinatrash talk na ito eh. Di ba, Pops? Nice ka, Pops. Nice, nice. Ay, boss. Wag... Boss, patay ka, boss? Grabe ba? Grabe. Sayang iipis mo ba? Boss, boss, patamain mo ka. Boss, right pick ka na ulit yan, boss. Right pick ka na ulit yan. Boss, pangilan ka na dyan. Pangatlo ka na. May lumabas. Bossing, tago ka pa dyan. Tanga ka. Akala mo di kita kita. Gilid, gilid. O, tanga. Bobo. O, tanga. Patay. Ayun na, pumula po. O, patay isa. Bobo talaga. Ang tatanga. Boss. Ay, nagpalit ng kulay, nagpalit ng... Oh, patay at tanga. Papalit pa kayo kulay nyo, boss. Nag-isa. Tanga, one tap, bobo. Hindi... Ops. Oh, tanga. Isapit ako. Oo. Di alam gagawin. Spamin na lang. Tanga. Spammer pa, Paps. Saglit na, Paps. Oh, di ba? Dito. Ay. Six made it bang like